Nagpaayad ako hin motor, katima kay iba daw kapastilan kay diri harumamay kay may-ada namon gihapon seminar. Kumadto ako ngadto ha eskwelahan nga nakit-an ko ngadi bumburuko. Wow, napakaangas talaga. Ngan an Miss Universe, an palali. Wow! Kuya mo si Romel ka sa akin. Palangga! What's up, mga katropa? For today's video na naman, ngayong araw naman kay diri pastilan gud basta harumamay. Kay ba daw kay baga may-ada naton event liwat yana nga adlaw, yana ngay-an kay ihatod ko anay an akon manghod ngadto han police station an akon trabaho an akon mama. O katima an akon pag-atod, nagpaayad anay ko ngadi han barangay han shop, barangay han shop ni Paring Budoy, aba daw kay hiya it magtitirada, nagpapaliwan akon putos han akon cover, han akon seat, han akon motor. Balitaw kay nagpaliwan akon putos han akon lingkuran, kay ba daw an akon lingkuran han motor, kay baga diri na gud harumamay, kay duro na it iya ginaabat, didi nagpaliwan kan Budoy para hiya it tumirada na ini. Pag-usapan na good quality, dito mo lang matatagpuan kan Budoy, aba daw pastilan kay gintitirada na ito niya, hiya na la ginpatrabaho iton kay pastilan kay hiya man ito it maaram. Ngan syempre, katapos na akon pagpaayad hin motor liwat, kumadi liwat ako han shop ni Paring Boss Luloy, an iya parutan kami ni Paring Kalupas, kay magpaparot kami, syempre, mga good student kita, kinahanglan naton magparot. Panganay mga good student, behave la kita, kay para kita baga maging maaram. So, para ngay-an, para han mga nangungutana ngay-an kon diin ako nagpaparot, adi la ngay-an ako han shop nira Paring Boss Loloy, Guaps, Guaps, Guaping. Matatagpuan sa Barangay Santa Cruz Street, Purok 3, sa Barangay Sitio Aringit, ha? Di mo yun maintindihan na naman. Diin nga barangay an Javier, nagtatambak ang mga gwapo ngan mga cute nga mga loyal, ha? Napaka-stupid nun. O, katapos naton pagparot, nagbiyahe dayon ako ngadto, pakadto han amon eskwelahan, an Barangay ECC na naman, kay napakaangas na naman, par. And then, pira ka minutes namon nga biyahe na akon upod nga akon my love so sweet in heaven in the sky in heaven the earth. Naabot na kami ha ECC. O, kan amon pag-abot, nakit-an ko dayon an akon mga kaklasmitan, napakaangas. Aba daw, it sirak diri harumamay, an akon didto ayam nabubulad na adto yana. Og syempre, di naton makakalimtan ini mga katawhan, di ini mga kaka-ECC-han, mga klasmitan, aba daw kay napakaangas talaga, ug ini nga mga kanawungan, shoutout na la ini, ay kamo kapaw sa kung pirmi nira balik-balik. Kay ginyayakan nga classmate ngani, amo gani ini, classmate ngani. Kay tungod ala una pa man an amon baga seminar, aba daw naghulat-hulat la anay kami ngadi han kantin, didi la anay kami nagtambay, kay baga mahanginay, ngan diri man pasuhay ngan hiya it amon pisto. Ug nakaupod ko gihapon mga classmate nakon, mga hira Tulunggi, hira Puda, ug hira Daryl Dandoy, ug ini nga mga katawhan nga mga Barangay MacArthur, anon impis, impis yan. O, gani la ito mga shoutout gihapon nga mga Team La Paz, kay napakaangas talaga namin, na taga-Javier kami, pero napunta kami sa La Paz. Wow! Ug an Miss Universe na hi Gerald, wow, napakaangas. Nga napausa ako ngadi han akon mga kaupod ngadi, nga napausa hira, nagkikinita man nira ngan hira, aba daw kay nagpicture-picture ngay-an an amon usa nga buddy nga nakadali ngay-an liwat hin education. Wow, hira na la an waray, lugi na naman. O, kadamo it aton yawyaw, naabot na ngadi kami ngadi ha evacuation center. Wow, kay napakaangas si Jerome Maso, nagdidi na ng tubig. Naintindihan mo ba yun? Kasi hindi mo na yun naintindihan na naman aking pagsasalita, no? Balitaw kay may-ada namon liwat seminar ngay-an liwat ini nga baga pastilan kay diri gud harumamay it amon seminar kay about ini hin parole ngan an probation. Shoutout ngay-an gihapon ini akon mga classmate ngani nga talagsa la hira makita han video. Kay pag ginuusapan ngani hin camera, nanago man gud ini hira, diri man ini hira napakita kay nahadlok man gud. Og siring pa, syempre, an aton attendance diri ito magpapauri. Syempre, kay college man kita, kinahanglan naton ito hin attendance, kumbaga, mapatunay ngan umattend ka or waray, aba daw. Og pira ka minutes, umabot na hi Sir Akil, nag-instruction naman niya mga yangyakan nga may-ada naton hin seminar yana nga adlaw. Og diri la ini seminar nga basta-basta la nga seminar, kay importante gihapon ini, kay maabot gihapon it aton board exam ngan magawas gihapon ini hiya. And syempre, an magsiseminar ha amon an DOJ, an Department of Justice, napakaangas, no? Naintindihan mo ba yun? Hindi yun, pare. Syempre, kailangan naton hin learnings, kay baga mapurada kita na liwat ini. Syempre, nga pira ka minutes, nag-exercise anay kami liwat, baga nag-games, kay baga ginpipiraw na an amon mga classmate ha luyo. Kay aba daw, diri gud talaga harumamay basta seminar, kinahanglan mo gud mamati ngan mag-focus hiton nga usa nga bagay, kay baga importante iton niya nga ginsiseminar ha iyo. Ha? So, salit pa man an mga nag-ieskwela, ayaw la anay kamo pagdadali hiton ha nga mga bagay, kay baga maabot gihapon iton ha iyo, kumbaga diri pa kamo naabot ini nga akon level. Wow! Siring pa man, kon kaya namon, kaya gihapon niyo, maaram kamo it iyo sarili nga tapod la, kay tapod la gud talaga. Wow! Syempre, kinahanglan mo gihapon mag-focus hini nga usa nga bagay, kumbaga nag-ieskwela ka, kay diri la iton baga harumamay. Ngan syempre, dinhi la nagtatapos an akon video. Damo nga salamat han iyo pagkikita. Naway may natutunan. Bye-bye!